Bon bini un bia mas serka Goriaka. Danny Ruiter a nase na Kòrsou. Durante di su estudio na Hulanda e ta keda invitá pa partisipá den un debate polítiko. Su presentashon tabata asina bon ku mesora e partidonan grandi a puntr'ele pa join. Na 2018, Danny ta partisipá na elekshon di su munisipio i ta keda eligí komo gemeenteraadslid òf konsehal pa partido VVD den su munisipio di Den Helder. Danny a studia lei i tambe bank en verzekeringswezen. Aktualmente, Danny ta biba bèk na Kòrsou i e tin aspirashon pa bira e lider nobo di Partido Demokrat i ken sa, hasta promé minister di pais Kòrsou. Nos a mira ku si tiki tiki stap pa stap nos ta bezig ta ta bai bèk si na nos manera bieu di hasi kos. Esaki ta bon òf malu? Si nos no siña for di loke nos a siña, loke nos a pasa den den e temporada ku nos tabata riba un lockdown, nos siña asina ei, mi ta kere e efektonan lo ta malu, pero si nos usa loke nos a siña den e temporada ku medidanan tabata haltu pa nos mehorá loke nos tin awor aki, nos por usa el e bon. Dus e ta e ta aan de hand di loke nos mes disidí. Kon bin ba drenta politica na Hulanda? Tempu mi tabata liceo nan esei, nan a manda mi un, of nan a invita mi pa un debate den gemeenteraad di Den Helder. Mi kere tabata un un invitacion den cual hobennan lo participa, pero ora mi a yega nan mi a ripara cu tabata mas hendenan versá den politica a caba tabata tei. Despues di e debate mi a worde acerca door algun partido politico. Yo no a bai verdiep mi mes mas tantu den politica. Eri mi a dicidi di lesa tur e partidonan ki ta para p'e, e partidonan ku a acerca mi anto. Eri mi a bai, mi bira miembro di VVD, ora direccion, mi participa riba lista, anto mi a drenta den gemeenteraad di Den Helder. Kiko tur b'a logra den e temporada ei? Dia mi a kore campaña na Den Helder pa drenta gemeenteraad, mi a sali tres speerpunten, mi ta kier un behoorlijk bestuur, kwalitatief hoogwaardig, mi a para pa husticia, mi ta kier pa mehora e toezicht en handhaving den stad, mirando cu tabata tin cierto cos toch por mijo den e cuadro ei. Tres tabata pa trece politica mas cerca di e pueblo bek. Si mi bay wak bek, Mi logra tur e tres puntonan ei huntu ku mi frakshon di VVD anto huntu ku demas frakshon den gemeenteraad. Nos a nos a revisá un integrale veiligheidsbeleid, nos a pasa un kambio di nos reglamento di orden kual ta pone ku hendenan ku no ta politikamente aktivo por duna nan inspraak mihó den politika. Dus tipo di kosnan asina ei. Anto tur satisfakshon na momento ku bo mira bèk anto mira ku ey loke mi a primintí a wòrdu lográ tambe. Anto kuantu aña bo a sinta? Mi ta tin diesocho aña di mi a bai elekshon. Ora ku elekshon a pasa ku mi a drenta den gemeenteraad, mi a kabes diesnuebe aña, anto mi a keda te ku desèmber 2019 den gemeenteraad. Ta ora ku mi tin bintiun aña. Bo a sali for di Den Helder su gemeenteraad bai Kòrsou. Ora mi wak loke mi a logra na Den Helder, Mi ta kere ku lo e por logra mesun kos na kas tambe. Bo a hinka bo kurpa tambe den politik. Kon bin bo a skohe Partido Demokrat? Mi ta sali for di e ideologia liberal. Anto mi ta un hende ku ta tene masha duru mes na mi ideologia. Mi ta kere ku ideologia i vishon ta algu ku por trae kaminda pa bo logra algu politikamente. Ora mi bai wak na Kòrsou kual e partidonan liberal ku tin tabata Demokrat i par. Ora mi a lesa di Demokrat mi a sinti mi ègt ta pas den nan den nan kuadronan di loke nan a hasi den pasado. Tòg e liberalismo anto tòg tòg un kurason un tiki den banda sosial, dus eigenlijk rèks for di meimei. Anto e e ideologianan i e logronan di partido di ántes a a spreek mi aan, ku nan ta bisa na holandes, kual a pone ku mi den e kaso ku despues e partido a aserká mi, mi a mi a bai den gesprek, nos a skucha loke nan ke logra, mi a wak kiko mi mes ke logra personalmente tambe, anto ora mi a mira ku e dos kosnan aki ta dos, un partido plus ami, ku ta tur dos ku vishon pa drecha e bida diario na Kòrsou, Mi a join den Partido Democrat. E lista mester wòrdu definí ainda. Awor ki nos ta bezig ku rekrutashon, ki tipo di kosnan ei. Mi ta is miembro di Partido Democrat, anto ta mas bien mas mi kier den atrabes di e temporada aki, sombra awor ki ta elekshon na kaminda, dus den e temporada aki lo bai tin rekrutashon i kombersashonnan pa yega na un lista politiko. Kiko ta bo mesun ambishon? Mi tin ambishon di pa ta lider, si, sigur sigur. Situashon Di Kòrsou, un ta koe skonde bo stul ku mesa ta malisimo, malu. Ki diferensha abo ta kere bo por hasi fo'i loke ku tin awor aki kaba? Nos mester ta realístiko ku e situashon ku tin aktualmente. Nos no nos no mester gaña nos mes tampoko ku e situashon ta malu. Signifiká ku nos mester traha riba un futuro den kual eigenlik nos ke drecha. Ku realístiko mi ke mende ta ku e no ta bai den un aña, no ta bai den dos aña, no ta bai den tres aña. E ta bai ta algu ku mester tuma lugá paulatinamente, ta algu ku stap pa stap mester logra. Anto e diferencia cu ami ke haci ta, mi ke bin cu e, si mi compara cu un trein, mi ke bin cu e railsnan pa awor e trein por bay core riba dje facilmente. Anto esaki ta dor di revisa leynan, dor di actualisa leynan, dor di eficien, haci haci e gobernacion mas eficiente, esaki dor di scucha pueblo, esaki dor di diferente, den diferente forma. Tin asina tanto cos pa haci. Anto den tur forma mester bai e stapnan mester wòrdu hasí sí pa nos yega na éksito. Si nos bai tira si nos bai tira falta, tira lodo, ki tipo di kos den polítika aktual, nos ta krea mas divishon, anto loke nos mester awor ta union. Naturalmente bo mester konsiente di bo pasado pa bo por definí bo futuro, pero mi ta kere sigur sigur ku awor ki a yega e momento ku nos ta bisa, ey, nos mester realístiko di loke nos, di e tempu ku nos ta den, di e retonan ku nos dilanti, entonces nos lo traha p'eseinan. Anto si realmente falta, sigur sigur lo no logra nos, lo no logra algo positivo pa desaroyo di pais Kòrsou. Enseñansa ku ta un di e pilanan ku mester ta bon instituí ta malísimo. Hopi hende no ta skohe mas pa bira dosente. Tin hopi preshon riba e struktura di enseñansa. Pobresa na Kòrsou, e divishon den e pueblo tambe ta hopi grandi. Bo tin hopi punto pa bai traha riba dje. E reto ta grandi, e kaminda ta largu, e seru lo ta hopi altu, pero un stap pa stap nos lo yega na dje si. Anto esei nos tin ku hasié konhuntamente den dor di traha huntu. Pa nos logra kosnan grandi pa e pais aki. Mester bin ku planesnan ku vishon. Anto enseñansa ta pa ami anto e e base, enseñansa, kultura, deporte ta e basenan mas solido pa desaroyo positivo di un pais. Dus sigur sigur enseñansa ta algu ku ta un di nos puntonan di lansa di mas grandi. Pasobra si e enseñansa ta malu, significa ku awor nos no tin desaroyo positivo den e pais aki. Anto eigenlijk loke nos ke bin kuné, si nos por vat esaki den un zin, ta ku mester bin oportunidat igual den enseñansa pa un i tur. Mi ta imagina mi ku bo ta trahando un programa wokinan pa bo presenta. Tin ta un dje puntonan lo por ta tambe kon pa trese profeshonalnan ku ta pafó di Kòrsou bèk Kòrsou? Klaro, sí, atrobe ta un punto ku ta bin for di tempu di bo estudio. Loke mi ta bezig kuné awor aki ta un asina yamá studiefonds. E ta manera un pensioenfonds, pero spesialmente pa studiantenan, pa motivá studiantenan di bai studia, pa bai profeshonalisá nan mes. Anto den e plan aki nos tin tambe inkluí ku si e studiante kaba for di e studiefonds e ta hasi un E ta hasi, e tin derechi riba un bepaalde bedrag pa su estudio. Si e kaba su estudio den e nominal studiejaar, e ta haña su estudio, e bin kontribuí bèk den ekonomia di Kòrsou, e ta haña su estudio komo regalo, kual e no tin ku paga nada bèk na gobièrnu di Kòrsou ni na e fondo di e studiefonds. Si e kab'el buiten de nominale tijd, esei ta nifiká e ora ku e estudio lo bira E partinan pafó di nominaliteit e ta haña un interes hopi mas agradabel. Bo a bisa mi ku bo ambishon ta pa bira lider di partido. Kiko lo pasa si nan no skohe abo pa bira lider di partido? Mi kere ku bo kontribushon tin ku keda mesun kos. So uiteindelijk bo no ta hasiel pa bo mes, bo ta hasiel pa un pueblo. Anto esei unda ku mi ta riba un lista politiko, unda ku mi ta den e pueblo aki, Ta algu ku sigur sigur lo mi logra. Bo ta aspirá pa bira e minister presidente di mas hóben di Kòrsou? Bon, esei ta un reto grandi dilanti, anto esei mi ta kla p'e. Unda ku mi ta, lo mi ehersé un funshon di representá pueblo, di traha p'e pueblo, lo mi di un mihó di un mihó manera. Pa ki tempu Partido Demokrat tin pensá pa lansa nan nan lista? Tin un fecha? Bon, mi ta kere si ta algu ku bestuur di partido mester tuma desishon riba dje. Mi mes no ta den bestuur, mi ta djis un miembro, anto mi no por duna un kontesta riba esei. Ki dia elekshon ta na Kòrsou? Diesnuebe di mart próksimo. M'a mira riba bo Facebook pa komentá algu di un pakete ku a bai pa trahadónan di gobièrnu Ku abo den bo konsepto ta haña ku ta gastamenti sèn. Bo por duna un splikashon di e di bo ponensia? Ambtenaarnan tur a risibí un manera un foyeto ku den dje huntu ku un pèn ku ku imágen di gobièrnu grabá riba dje, tambe hand sanitizer. Bo ta kòrda riba ambtenaar den un tempu di krísis ta algu noble, ser di aplaudí, pero den un tempu di krísis finansiero mi no ta haña ku e foyeto ei. kual ban gasta sèn pa drùk e pa bòshi ambtenaar, e pèn kual ban gasta sèn pa drùk e pa bòshi ambtenaar, tin prioridat na e momentonan aki. Foral si nos mira ku por a hasi e mesun gesto ei di un forma muchu mas efisiente, por ehèmpel manda un mail pa e ambtenaarnan. Kiko lo bo ke bisa e hóbennan ku ta mira bo komo un futuro polítiko? Bon, mi ta kere ku bo mes ta outor di bo buki. Si nan por tuma ami komo ehèmpel kon bo ta soña algu, mira algu bo dilanti, anto traha dur pa bo logr'é. Mi ta kere ta esei ta e imágen ku mi ke krea pa e hóbennan aki, anto esei ta loke mi ke motivá e hóbennan tambe pa hasi. Danny Ruiter, un hóben ku vishon, ku un mishon ku balor i ku kompromiso ku su pueblo i ku su pais. Ban sigui mantené nos distansia sosial, ban sigui kuida otro, evitá aglomerashon, anto mi ta konta ku bo pa mi próksimo episodio. Chao!